Mông anai kâo đŏk găn brơi ƀing ta tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo čih amăng hră Mathiơ. Mathiơ črăn 21, mă mơ̆ng jơlan 28 truh kơ 32. Akŏ prŏng ñu čih tui anai: Tơlơi pơhmutu kơ dua čô ană đah rơkơi. Hơget ƀing gih pơmĭn lĕ? Sa čô mơnuih hmâo dua čô ană đah rơkơi. Ñu nao laĭ kơ ană tal sa: Ơ dăm, hrơi anai ih nao mă bruă amăng đang boh kơƀâo hŏ. Gơ̆ laĭ glaĭ: Kâo ƀu nao ôh. Samơ̆ ƀiă kơ anŭn ñu pơplih tơlơi pơmĭn, laih anŭn ñu nao. Pô ama nao pơ ană tal dua, laih anŭn ăt laĭ kar kaĭ mơ̆n. Gơ̆ laĭ glaĭ: Ơ, kâo nao. Samơ̆ ñu ƀu nao ôh. Hlơi amăng dua čô anŭn ngă tui tơlơi ama ñu kiăng? Gơñu laĭ glaĭ: Pô ană tal sa anŭn. Yêsu laĭ kơ gơñu: Sĭt biă mă Kâo laĭ kơ ƀing gih, ƀing ring jia hăng ƀing đah kơmơi rĭh răm mŭt amăng dêh čar pơtao Ơi Adai hlâo kơ ƀing gih. Yua kơ Yôhan rai laih pơ ƀing gih hăng amăng jơlan tơlơi tơpă, laih anŭn ƀing gih ƀu đaŏ kơ ñu ôh. Samơ̆ ƀing ring jia laih anŭn ƀing đah kơmơi rĭh răm đaŏ kơ ñu. Laih anŭn wơ̆t kơ laih ƀing gih ƀuh laih tơlơi anŭn, ƀing gih ăt ƀu kơhma̱l tơlơi soh laih anŭn đaŏ kơ ñu lơi. Kâo đŏk ƀing ta akŏ jơlan phŭn. Amăng hră Mathiơ črăn 7 jơlan 21. Ƀu djơ̆ ôh abih bang ƀing iâu Kâo: Ơ Khua Yang, ơ Khua Yang, či mŭt amăng dêh čar pơtao plei hiam. Samơ̆ kơnơ̆ng hlơi pô ngă tui tơlơi Ama Kâo pơ adai adih kiăng đôč. Phung sang rem ta dŏ be̱r. Ƀing ta hmâo hmư̆ laih, kâo hmâo đŏk găn brơi ƀing ta amăng hră Mathiơ črăn 21. Tơlơi pơhmutu Khua Yang Yêsu pơhmutu anai. Sĭt yơh tơlơi pơhrăm anai ƀu hmâo tơlơi hling hlang hăng ƀing ta ôh. Ta juăt hmư̆ lu ƀing ding kơna Ơi Adai, lu ƀing tha sang yang hmâo yua găn laih kơ boh hiăp anai. Mơguah anai ƀing ta hrăm hrŏm hơbĭt tui hăng akŏ. Ƀing ta hmâo ƀuh laih, pơ anăp ƀing ta hmâo čih pioh. Anŭn jing dua čô ană đah rơkơi. Anai jing tơlơi pơhmutu Khua Yang Yêsu hmâo pơhiăp amăng hră Mathiơ črăn 21 anai. Ta ƀuh amăng anai sa tơlơi yom pơphan boh hiăp Ơi Adai. Tơdang ƀing ta lăng ten amăng anai, djơ̆ mơ̆ pô ama anai ñu iâu ană ñu dua čô ƀơi mông tŭm tăm, laih ama ñu ră brơi bruă brơi kơ dua ñu. Tơdang ƀing ta lăng ten amăng anai, ama ñu iâu tơlơi Yuan laĭ từng người một. Ƀu djơ̆ ama ñu iâu chung chung dua ñu ôh. Ƀu djơ̆ ama ñu pơtă brơi dua ñu sa wơ̆t ôh. Samơ̆ ama ñu iâu từng người một amăng anai. Anŭn yơh kâo laĭ rĭm čô ƀing ta kiăng kơ hmâo boh hiăp ta pô hăng Ơi Adai. Cá nhân ƀing ta kiăng kơ mă tŭ tơlơi pơhiăp ta pô hăng Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ôh Ơi Adai ba rĭm čô ƀing ta hiăp chung chung amăng ƀing ta. Ta bơni kơ Ơi Adai kơ tơlơi anai. Laih dơ̆ng ƀing ta ƀuh amăng boh hiăp anai dơ̆ng. Pô ama anai ñu ƀu hmâo ép buộc ană ñu kiăng kơ ngă bruă anŭn ôh. Ama ñu kơnơ̆ng hiăp sa tơlơi pơđar đôč. Khŏm nao amăng đang boh kơƀâo. Anai yơh jing sa čô ama hmâo dua čô ană. Wơ̆t dah ama anai ñu hmâo pă rơma năm čô ană kar kaĭ mơ̆n, ama ñu ăt hiăp hrup anŭn kar kaĭ mơ̆n. Ơi Adai kiăng kâo laĭ rĭm čô ƀing ta jing ană bă Ơi Adai. Pơyơr tơlơi hơdip ƀing ta mă bruă kơ Ơi Adai. Sa tơlơi yom pơphan ƀing ta ƀuh amăng anai, hlâo kơ ƀing ta kiăng kơ pơhrăm hrŏm hơbĭt tơlơi hơdip dua čô jing ană anai. Sang rai ƀing ta kiăng kơ lăng ƀuh amăng anai. Hmâo sa tơlơi pơhiăp čih anai, hrơi anai. Anai jing boh hiăp yom. Hrơi anai ih nao mă bruă amăng đang boh kơƀâo hŏ. Ta để ý kơ boh hiăp hrơi anai. Hrơi anai ƀu djơ̆ ôh hrơi pơgi. Ƀu djơ̆ ôh hrơi tơjuh pơ anăp anai. Ƀu djơ̆ ôh blan pơ anăp anai, thŭn pơ anăp anai. Ƀôdah ƀu djơ̆ ôh gơ̆n kâo hrăm abih sang hrăm kâo mơ̆, kâo či mă bruă Ơi Adai. Ƀôdah ƀing ta laĭ, gơ̆n kâo ngă pơkra giŏng sang kâo mơ̆. Gơ̆n kâo dơr lĕ ama kâo mơ̆, kâo či pơyơr tơlơi hơdip kâo mă bruă Ơi Adai. Tơdang ta lăng ten mơ̆ng hiăp anai, hrơi anai. Sa tơlơi yôm phăn biă mă. Hrơi anai, mông anai mơtam. Mă bruă Ơi Adai amăng hrơi anai. Đaŏ kơ Ơi Adai amăng mông anai. Anŭn jing tơlơi ƀing ta kiăng kơ để ý amăng boh hiăp anai. Hmâo sa wơ̆t Khua Yang Yêsu hmâo hiăp hăng sa čô kiăng kơ đuaĭ tui Khua Yang Yêsu hiư̆m pă. Khua Yang Yêsu laĭ: Đuaĭ tui kâo bĕ. Samơ̆ pô anai laĭ glaĭ hiư̆m pă: Ơ Khua Yang, brơi kâo glaĭ dơr ama kâo hlâo mơ̆. Khua Yang Yêsu laĭ kơ pô anai tŏ tui hiư̆m pă dơ̆ng: Lui ƀing djai dơr mă ƀing djai gơñu pô. Ƀing ta khŏm tui Khua Yang ƀơi hrơi anai. Khŏm mă bruă Khua Yang ƀơi mông anai. Rơkâo Ơi Adai pha tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing Yuđa amăng ta, amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Kiăng kơ rĭm čô ƀing ta jing ƀing mơnuih khăp boh hiăp Ơi Adai, hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, laih anŭn ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Hrơi anai, anŭn jing boh hiăp yom. Hmâo sa čô pô dih, ñu jing amai kâo đôč. Ñu hmâo tơlơi ruă kơtang. Lĕ giai đoạn cuối. Ñu hmâo nhắn tin kiăng kơ nao čuă ngui, kiăng kơ nao pơ lŏm ñu. Klih yua hmâo lu bruă mơgŭn. Anŭn yơh kâo hmâo hri hĭ hrơi, dua klâo hrơi. Samơ̆ hlâo kâo dưi nao truh, hmư̆ hing pô amai anai ñu rơngiă tơlơi hơdip, ñu wơ̆t glaĭ kơ Ơi Adai. Djơ̆ biă mă ƀơi mông anŭn mơtam yơh kâo nao čuă ngui ñu. Yua kâo thâo krăn laih ñu iâu giai đoạn cuối laih. Hmâo sa tơlơi hrăm yom kơ kâo dơ̆ng. Ăt hmâo sa čô đah kơmơi mơ̆n, ñu jing bơnai gơyut kâo kar kaĭ mơ̆n. Ñu ka ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Ñu ăt iâu rai kiăng kơ nao čuă ngui ñu. Kiăng kơ tìm hiểu tơlơi đaŏ ƀing ta. Klih yua kơ gun găn bruă mơ̆n. Kâo ƀuh glaĭ sa tơlơi pơhiăp Ơi Adai pơtô kơ kâo pô. Hri kơ hrơi. Hrơi tal sa, hrơi tal dua, hrơi tal klâo. Hlâo kâo dưi nao truh kiăng ngă gơ̆ng jơlan brơi kơ ñu. Ăt hmư̆ hing pô amai anai ñu ăt djai mơ̆n. Anai yơh jing sa tơlơi hrăm prŏng brơi kơ kâo pô. Kâo đŏk sĭt tơlơi hrăm prŏng anai kơ rĭm čô ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Khua Yang Yêsu kiăng kơ ƀing ta mă bruă Ñu mơtam yơh ƀơi mông ƀing ta dŏ hmâo cơ hội anŭn. Bruă Khua Yang Yêsu ƀing ta bruă mơtam. Ƀu brơi ƀing ta bruă amăng hrơi pơgi, ƀôdah hrơi pơanăp ôh. Ƀing ta nao kơ tơlơi hrăm ƀing ta. Dua mơta ƀing ta kiăng kơ ră nao kơ tơlơi hơdip kơ ană đah rơkơi anai. Mrô sa, ană tal sa. Kâo kiăng kơ pơklă kơ ƀing ta mơ̆n. Tơdang ƀing ta đŏk amăng hră tơlơi pơhiăp pơblang tơlơi Yuan, ñu phara ƀiă ĕt. Ta đŏk amăng hră tơlơi hiăp Jrai ta, ñu ngược lại. Ană tal sa jing ană tal dua, ană tal dua jing ană tal sa. Ƀu hmâo ling lang ôh. Wơ̆t dah ană tal sa, ană tal dua tŏ mơ̆n, samơ̆ ƀing ta kiăng kơ hrăm lăng ƀuh amăng tơlơi hơdip dua ñu tơlơi hơget. Ană tal sa, kâo đŏk brơi ƀing ta amăng jơlan 30, tơdang amăng hră pơblang Yuan lĕ ñu jơlan 29. Jơlan 30 čih tui anai: Gơ̆ laĭ glaĭ: Ơ, kâo nao. Samơ̆ ñu ƀu nao ôh. Ta lăng ƀuh tơlơi hơget kiăng kơ pơhrăm amăng boh hiăp anai. Ta để ý mơ̆ng anai, ñu hmâo boh hiăp ơ, tơlơi Yuan lĕ vâng. Sĭt yơh anai yơh jing boh hiăp hiam. Samơ̆ bruă ngă ñu ƀu hiam ôh. Hiăp samơ̆ ƀu ngă. Pơhiăp djơ̆, pơhiăp pơpŭ, pơhiăp pơyom. Tơlơi Yuan lĕ nghe có vẻ, hiư̆m pă, có hiếu hăng ama ñu. Samơ̆ hnal tuč hiư̆m pă, pô ană anai ñu ƀu ngă, ñu ƀu nao ôh. Amăng hră Mathiơ črăn 23, jơlan 3. Boh hiăp Ơi Adai laĭ kơ ƀing mơnuih Pharisi hiư̆m pă. Jing ƀing mơnuih kơnơ̆ng hiăp đôč, samơ̆ ƀu ngă bruă ñu ngă ôh. Sang Ơi Adai ƀing ta kiăng kơ lăng amăng anai. Anai yơh jing boh hiăp hai biă mă. Boh hiăp ơ anai. Samơ̆ ƀu nao anai. Ơi Adai brơi ƀing gơmơi hmâo tơlơi mơyun, hmâo hrăm găn kơ boh hiăp nguyên văn ñu. Boh hiăp anai kiăng laĭ, chữ vâng anai, ñu kiăng laĭ lạy Chúa, ƀôdah lạy chủ. Đúng ý nghĩa nguyên văn ñu. Ñu laĭ ơ Khua Yang, ƀôdah ơ Khua kâo. Pô ană anai ñu hiăp hăng ama ñu sa tơlơi yom biă mă, sa tơlơi pơpŭ biă mă, sa tơlơi đup gưt biă mă kơ ama ñu. Anai jing boh hiăp yom. Ơ anai kiăng laĭ, sĭt mơtam yơh ană či nao. Sĭt mơtam yơh ană či gưt tui tơlơi ama laĭ. Hrup hăng gưt kơ sa čô pơtao. Hrup hăng ƀing ta gưt kơ sa čô ngă khua amăng lŏn čar ƀing ta. Hnal tuč ñu pô anai ƀu ngă tui hăng tơlơi ñu hiăp ôh. Yuan laĭ nói tốt, làm không tốt. Anai jing ană tal sa. Amăng hră Luk črăn 6, jơlan 46, mơ̆ čih tui anai: Hiư̆m ƀing gih iâu Kâo, Ơ Khua Yang, Khua Yang, samơ̆ ƀu ngă ôh tui hăng tơlơi Kâo laĭ kơ ƀing gih. Pô ama anai, ñu hmư̆ tơlơi hiăp mơ̆ng ană ñu anai. Rơ̆ tơngia ñu biă mă djơ̆ mơ̆. Giŏng kơ anŭn, pô ama anai ñu ruă pran jua. Yua kơ ană ñu laĭ, ơ laih, samơ̆ hnal tuč ñu ƀu nao. John Stott, ñu là nhà thần học nổi tiếng amăng čar Anh. Tơdang ƀing ta lăng amăng tạp chí Thời Gian, iâu tạp chí Time anŭn. Ñu arăng iâu sa amăng 100 čô hmâo tơlơi ảnh hưởng prŏng amăng mơnuih amăng lŏn tơnah anai. John Stott ñu laĭ tui anai: Sự vĩ đại trong nước Đức Chúa Trời được đo bằng sự vâng lời. Sự vĩ đại trong nước Đức Chúa Trời được đo bằng sự vâng lời. Ta ƀuh sa tơlơi yom pơphan biă mă. Sa tơlơi prŏng pơyom amăng lŏn, amăng dêh čar pơtao Ơi Adai, arăng dưi đo amăng tơlơi ƀing ta gưt tui boh hiăp Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ôh ƀing ta kơnơ̆ng hiăp, hiăp, hiăp đôč. Amăng rơnŭk Khua Yang Yêsu, ƀing git gai tơpul đaŏ Yuđa anŭn hăng ƀing thời Thông giáo, gơñu pơmĭn, gơñu đaŏ. Hmư̆ boh hiăp, nghiên cứu boh hiăp, pơyom hră boh hiăp, ră ruai boh hiăp Ơi Adai. Abih tơlơi anŭn hiam laih. Abih tơlơi anŭn kiăng kơ bảo đảm brơi ƀing ta dưi hmâo tơlơi pơklaih laih. Samơ̆ ƀing ta hmư̆ boh hiăp Khua Yang Yêsu laĭ hăng ƀing mơnuih anai hiư̆m pă? Ƀing gih lăng boh hiăp Ơi Adai, yua kơ ƀing gih pơmĭn găn tơlơi anŭn ƀing gih hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Khua Yang Yêsu laĭ ƀing gih hluh wơl wơh, laĭ nhầm to rồi, amăng laĭ tơlơi Yuan laĭ. Khua Yang Yêsu kiăng kơ rĭm čô ƀing ta amăng yăm mơguah anai lăng ƀuh kơ tơlơi anai. Hmâo sa tơlơi hiăp ñu laĭ tui anai: Nói đúng ý muốn của Chúa, không quan trọng bằng làm đúng theo ý của Chúa. Ih hiăp djơ̆ boh hiăp Ơi Adai tơ mơ̆n. Ñu ƀu yom hrup hăng ih ngă djơ̆ tui hăng boh hiăp Ơi Adai ôh. Tơlơi Khua Yang Yêsu kiăng kơ ƀing ta lăng ƀuh amăng anai. Tơlơi ƀing ta hiăp djơ̆ anai. Ih jing sa čô nai pơtô amăng sang Ơi Adai. Ih pơhiăp djơ̆ thần học tơ mơ̆n. Ih pơhiăp, ih pơtô blang djơ̆ tui boh hiăp Ơi Adai tơ mơ̆n. Samơ̆ ƀu quan trọng bằng ih ngă tui boh hiăp Ơi Adai ôh. Anŭn jing tơlơi Ơi Adai kiăng kơ ƀing ta lăng ƀuh. Khua Yang Yêsu tơña kơ ƀing mơnuih anai, ñu laĭ: Ƀing gih pơmĭn hiư̆m pă? Ơ laih samơ̆ ƀu ngă. Brơi ƀing gih tự xét pô ƀing gih. Brơi ƀing gih tự lăng tơlơi anŭn ñu djơ̆ ƀôdah ƀu djơ̆. Ơ ƀing mơnuih anai, tơdang Khua Yang Yêsu tơña ñu: Amăng dua čô anŭn hlơi ngă djơ̆? Ƀing mơnuih anai ñu hil biă mă kơ ană tal sa anai. Samơ̆ Khua Yang Yêsu laĭ hiư̆m pă? Mơnuih tal sa anŭn, ană tal sa anŭn jing ƀing gih. Khua Yang Yêsu laĭ ƀing gơñu tui anŭn. Ƀing gih jing ƀing git gai đaŏ Yuđa. Ƀing gih khăp boh hiăp Ơi Adai, hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, ră ruai boh hiăp Ơi Adai, nghiên cứu boh hiăp Ơi Adai, samơ̆ ƀing gih ƀu ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Tơdang amăng yam mơguah anai, ƀôdah hrơi mông ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai, hrơi pơkŏn. Ƀơi mông ƀing ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai hmâo pơtô găn. Khăp bĕ tơdruă ƀing gih. Abih bang ƀing ta leng kơ amen. Leng kơ ngŭp akŏ, laih anŭn tŭ ư. Anŭn jing sa tơlơi boh hiăp yom. Samơ̆ ƀing ta glaĭ dŏ hơnơ̆ng anai đôč, ƀing ta ƀu ngă tui ôh tơlơi ƀing ta tŭ ư, ƀing ta hmâo hrăm anŭn. Laih dơ̆ng ƀing ta hmâo hmư̆ tơlơi pơtô dơ̆ng, ñu laĭ ƀing ta khŏm thâo pap tơdruă ƀing ta. Ơ ƀing ta ăt kar kaĭ mơ̆n, amen. Ta tŭ ư abih bang ƀing ta. Yua kơ tơlơi pơhiăp pơhrăm yom anŭn. Ƀing ta lăng nao rai. Ding kơna Ơi Adai laĭ, abih bang ƀing ta hiăp hrŏm hơbĭt, ƀing ta khŏm thâo pap brơi tơdruă ƀing ta. Hăng tơlơi kơtang, sang Ơi Adai ƀing ta hiăp abih bang ƀing ta thâo pap brơi tơdruă ƀing ta. Samơ̆ glaĭ pơ sang hiư̆m pă, ăt ƀu ngă tui. Laih dơ̆ng ƀing ta hrăm kơ tơlơi khiêm nhường dơ̆ng. Tơlơi luă gŭ, tơlơi pơtrŭn ta pô dơ̆ng, ăt kar kaĭ mơ̆n. Rĭm čô ta tŭ ư, samơ̆ ană tuč ñu ăt ƀu hmâo hlơi ôh ngă tui. Ƀing ta lu wơ̆t adoh, ƀing ta hmâo adoh găn laih, mrô 228 anŭn. Pơyơr abih bang kơ Ih. Samơ̆ ƀing ta pơmưn glaĭ ta pô, sa črăn 50 ƀing ta pơyơr kơ Ơi Adai. Ta có thể ta adoh. Samơ̆ ƀing ta ƀu ngă tui ôh, hrup hăng ƀing ta adoh anŭn. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Ƀing ta pơyơr abih kơ Ơi Adai kă. Ƀing ta dưi rai amăng sang mơyang kơkuh pơpŭ Ơi Adai. 1 mông, 1 mông krah, ƀôdah 2 mông. Ƀing ta pơmĭn hăng abih pran jua ƀing ta kiăng kơ pơyơr kơ Ơi Adai. Samơ̆ ƀing ta ƀuh hiư̆m pă. Lu ƀing ayŏng adơi ƀing ta ră anai. Amăng anih sang Ơi Adai plei Breng ta kâo aka ƀu ƀuh ôh lu. Samơ̆ anih jum dar. Lu biă mă trường hợp. Ƀiă hloh ta tơlơi kơkuh pơpŭ ta 1 mông hăng krah đôč. Ƀôdah lu hloh abih bang 2 mông. Lu ƀing ayŏng adơi ƀing ta, iâu cắt bớt 10 phút đầu. Kiăng laĭ nao jơnum muộn. Giŏng kơ cắt, ta cắt bớt 10 mơnit blung hlâo anŭn. Hnal tuč ñu ƀing ta ăt cắt bớt 10 phút dơ̆ng. Cắt bớt tơlơi hơget? Arăng aka ƀu adoh giŏng ôh, haleluya. Samơ̆ hmâo lu mơnuih biă đuaĭ hlâo laih. Ta ƀuh thực tế amăng sang reng ta hmâo ƀu thực trạng hrup anai. Sang reng ta kiăng hmư̆ ten kơ tơlơi anai. Tơlơi pơhmutu kơ ană tal sa anai. Ñu laĭ nói đúng, nói chính xác, không bảo đảm chúng ta được vào nước thiên đàng. Pơtô djơ̆, pơhiăp djơ̆, samơ̆ tơlơi anŭn ƀu bảo đảm brơi ih dưi mŭt amăng dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Pô hlơi ngă tui boh hiăp Ơi Adai đôč. Amăng hră Mathiơ črăn 7 črăn 21. Anai jing boh hiăp Ơi Adai ƀing ta juăt hmư̆ lu laih, kâo đŏk glaĭ ƀing ta. Ƀu djơ̆ ôh abih bang ƀing iâu kâo, Ơ Khua Yang, ơ Khua Yang, či mŭt amăng dêh čar pơtao plei hiam. Samơ̆ kơnơ̆ng hlơi pô ngă tui Ama kâo pơ adai adih kiăng đôč. Samơ̆ hlơi pô ngă tui tơlơi Ama kâo pơ adai adih. Ta mơ̆ rah kơ tơlơi anai. Anai jing ƀing ta ră nao kơ ană tal sa. Ta nao kơ ană tal dua dơ̆ng. Amăng hră tơlơi pơhiăp Jrai ƀing ta jơlan 29. Bản dịch Yuan ñu jơlan 30. Pô ană tal dua ñu laĭ tui anai: Kâo ƀu nao ôh. Samơ̆ ƀiă kơ anŭn ñu pơplih tơlơi pơmĭn laih anŭn ñu nao. Pô tal sa, ơ, samơ̆ ƀu nao. Pô tal dua, kâo ƀu nao ôh, samơ̆ pô anŭn ñu nao. Kâo ƀu nao ôh. Ta lăng ƀuh hơget amăng boh hiăp anai. Yuan laĭ, amăng boh hiăp anai ñu hmâo cái tôi ƀing ta. Kơnuih kâo. Kơnuih ƀing ta kiăng laĭ bản ngã ƀing ta, xác thịt ƀing ta. Rĭm čô ƀing ta leng kơ hmâo kơnuih ƀing ta. Kơnuih ƀing ta anŭn jing mơ̆ng kơnuih hiư̆m pă. Kâo ƀu nao ôh. Kâo ƀu kiăng kơ mă bruă Ơi Adai ôh. Kâo ƀuh boh hiăp Ơi Adai jing sa tơlơi kơtraŏ kơ kâo. Kâo kiăng ngă tui tơlơi kâo kiăng. Kâo kiăng ngă tui tơlơi pơmơak kơ lŏn tơnah. Anŭn jing kơnuih ƀing ta. Tui hăng văn hóa gah Trung Đông. Amăng rơnŭk Khua Yang Yêsu khan, khai Khua Yang Yêsu pơhmutu anai. Tơdang sa čô ama, ñu pơđar ană ñu, ơ nô, ơ dăm, ih nao mă bruă, ih nao pơ đang hmua hŏ. Tơdah ană ñu laĭ glaĭ, kâo ƀu nao ôh. Ƀing ta thâo krăn hiư̆m pă ƀing. Ƀu phara ôh ană anŭn lĕ, kâo kiăng djai. Yua kơ ană anŭn pơkơdơ̆ng glaĭ ama. Tơlơi phiăn kơ ƀing gah Trung Đông hlâo adih, hlơi pơkơdơ̆ng glaĭ ama. Ană plei či glŏm boh pơtâo djai kơ ană anŭn. Samơ̆ ƀing ta bơni kơ Ơi Adai. Amăng anai ƀing ta ƀuh tơlơi khăp Khua Yang prŏng prin biă mă amăng anai. Pô ama anai ƀu hmâo hiăp sa tơlơi hơget ôh. Ama anai ñu dŏ rơiăt. Anai yơh jing tơlơi khăp Khua Yang amăng ƀing ta. Ơi Adai ƀu ép buộc ƀing ta ôh. Ơi Adai đar ƀing ta, ƀing ta nao ƀôdah ƀing ta ƀu nao, Ơi Adai ƀu hmâo ép buộc ƀing ta ôh. Khua Yang iâu ruah ƀing ta. Ƀu hmâo ép buộc ƀing hlơi ôh, kiăng kơ mă bruă Ñu. Ta bơni kơ Ơi Adai biă mă. Ƀuh glaĭ tơlơi pap khăp Ơi Adai. Khua Yang Yêsu čang tơguan ƀing ta, thâo kơhma̱l tơlơi soh ƀing ta. Mŭt nao amăng đang boh kơƀâo, kiăng laĭ mŭt nao mă bruă Khua Yang ƀing ta. Ngạn ngữ ƀing čar Đức ñu hmâo hiăp, sa tơlơi hiăp hay biă mă tui anai. Tơdah Ơi Adai ƀu khăp ôh, plei hiam Ơi Adai či rơhông hai. Kâo đŏk tơlơi Yuan: Nếu Chúa không khoan dung, thiên đàng sẽ trống rỗng. Ta hluh hiư̆m pă boh hiăp anai. Kiăng laĭ, tơdah Ơi Adai Ñu ƀu pap brơi tơlơi soh ƀing ta ôh, Ñu ƀu čang tơguan ƀing ta ôh, ƀing ta djai abih. Tơdang Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi khăp ôh, rĭm čô ta leng kơ tŭ tơlơi djai. Tơdang ƀing ta djai, plei hiam hlơi či nao? Tơdah ƀing ta hiăp glaĭ, tơlơi hiăp hrup hăng pô ană tal dua, hiăp hăng Khua Yêsu, hiăp hăng ama ƀing ta hiư̆m pă? Kiăng laĭ, kâo kiăng nao tơlơi djai. Khua Yang nanao dŏ čang tơguan kơ ƀing ta, kiăng ƀing ta kơhma̱l, kiăng ƀing ta thâo pơhaih tơlơi soh ƀing ta, kiăng ƀing ta pơyơr tơlơi hơdip ƀing ta mă bruă kơ Ơi Adai. Amăng črăn 31 hmâo čih tui anai: Sĭt biă mă kâo laĭ kơ ƀing gih, ƀing ring jia hăng ƀing đah kơmơi rih răm mŭt amăng dêh čar pơtao Ơi Adai hlâo kơ ƀing gih. Ƀing mơnuih ring jia, ƀing đah kơmơi rih răm. Ƀing ta thâo krăn, gơñu jing ƀing mơnuih ngă lŏm ta tơlơi soh. Tơlơi juăt Ơi Adai, boh hiăp Ơi Adai hmâo pơtô hrăm, samơ̆ gơñu ƀu kiăng kơ tŭ mă ôh. Gơñu khăp ngă tui tơlơi gơñu kiăng, nanao ngă soh, nanao kơtư̆ juă arăng. Tơlơi soh jai ƀai lar jai. Ƀu kiăng, ƀu kiăng nao, kiăng laĭ, ƀing ta ƀu kiăng ngă tui boh hiăp Khua Yang. Ƀu kiăng hơdip tui tơlơi Ơi Adai kiăng. Samơ̆ Khua Yang laĭ tui anai: Sĭt biă mă kâo laĭ kơ ƀing gih, ƀing ring jia hăng ƀing đah kơmơi rih răm mŭt amăng dêh čar pơtao Ơi Adai hlâo kơ ƀing gih. Yua kơ ƀing gơñu kơhma̱l tơlơi soh gơñu. Gơñu nao pơ anăp Ơi Adai. Gơñu či mŭt amăng plei hiam Ơi Adai hlâo kơ ƀing mơnuih Khua Yêsu ƀuah. Amăng anai, kâo kiăng kơ rĭm čô ƀing ta hrăm djă pioh kơ boh hiăp anai: Dêh čar pơtao Ơi Adai hlâo kơ ƀing gih. Ta hluh hiư̆m pă anai? Tơdang kâo laĭ kơ tơ̆ng krah sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, ƀing mơnuih rih răm, ƀing mơnuih ring jia dih, ñu či mŭt plei hiam Ơi Adai hlâo kơ ƀing gih. Tơlơi anai kiăng laĭ, Khua Yang Yêsu ăt đảm bảo brơi mơ̆n kơ ƀing gih anŭn. Kiăng laĭ, tui klon ƀing gih ăt či mŭt amăng plei hiam kar kaĭ mơ̆n. Tơdang ƀing gih thâo kơhma̱l tơlơi soh. Ƀing gih ăt mŭt amăng plei hiam kar kaĭ mơ̆n, tơdang ƀing gih kơhma̱l tơlơi soh. Ta ruai glaĭ kơ tơlơi hơdip ơi Yôna hiư̆m pă? Ơi Adai pơđar ñu kiăng kơ nao pơ plei Niniwe. Kiăng kơ pơtô boh hiăp Ơi Adai, kiăng kơ plei Niniwe kơhma̱l tơlơi soh gơñu. Yôna ƀu gưt tui boh hiăp Ơi Adai ôh. Nao pơ plei Tarsis. Giŏng anŭn hiư̆m pă? Yôna ñu kơhma̱l tơlơi soh ñu. Ñu wơ̆t glaĭ, ñu nao pơtô, ñu nao pơthâo brơi tơlơi Ơi Adai kiăng laĭ kơ plei Niniwe. Anŭn yơh ta thâo krăn. Abih bang plei Niniwe gơñu hmâo kơhma̱l tơlơi soh, Ơi Adai pap brơi tơlơi soh ƀing gơñu. Laih dơ̆ng ƀing ta ră anai kơ laih dơ̆ng ơi Pôl. Ơi Pôl jing mơnuih Pharisi. Ñu jing mơnuih mă bruă Ơi Adai tŏ tui đôč. Bơni Ơi Adai yom pơphan biă mă yơh. Tui klon kơ ñu bưp Khua Yang Yêsu, ơi Pôl ñu jao tơlơi hơdip ñu mă bruă Khua Yang ƀing ta. Ơi Adai yua ơi Pôl sa tơlơi yom pơphan biă mă yơh. Ta ƀuh mơ̆ng anai, tơlơi pap khăp Ơi Adai amăng rĭm čô ƀing ta. Dua čô ană anai leng kơ ngă rơngot kơ ama ñu. Pô tal hlâo, ơ laih, samơ̆ ƀu nao. Pô tal dua, hơngah ƀu nao ôh, samơ̆ nao. Kiăng laĭ, dua ñu leng kơ ngă rơngot kơ ama ñu. Abih bang ƀing ta jing ƀing Yuđa. Abih bang ană mơnuih amăng lŏn tơnah anai, ƀing ta leng kơ ngă pơrơngot kơ Ơi Adai ƀing ta. Ơi Adai jing pô mơyang thâo ƀuh abih bang. Ơi Adai kiăng kơ ƀing ta thâo kơhma̱l tơlơi soh ƀing ta, wơ̆t glaĭ hăng Ơi Adai, mă bruă kơ Ơi Adai. Tơlơi hnal tuč ƀing ta kiăng pơhrăm. Ta ră nao kơ ană tal klâo. Có thể đôč hŏ. Kâo tơña ƀing ta, dŏ hmâo ană tal klâo ƀĭ? Găn kơ boh hiăp, jơlan boh hiăp, kâo hmâo đŏk ƀing ta, dŏ hmâo ană tal klâo ƀĭ? Hmâo ƀĭ, sang Ơi Adai ta? Ană tal klâo anai, ƀing ta lĕ có thể ta lĕ ñu ană tal klâo. Jing sa čô ană gưt asăp kơ ama. Abih bang bruă ngă ñu leng kơ ngă pơmơak kơ ama. Tơdang ƀing ta lăng ten amăng jơlan boh hiăp anai, hmâo ană tal klâo, anŭn kiăng laĭ kơ Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta. Khua Yang Yêsu Krist ñu jing ngôi hai, ñu jing ană Ơi Adai, ñu sĭt Ơi Adai pô. Sa čô ană gưt tui boh hiăp ama, ngă tui tơlơi ama kiăng. Khua Yang Yêsu pơrơđah tơlơi anai amăng ƀơi mông pă? Ƀơi mông Khua Yang Yêsu tŭ tơlơi tơnap tap. Hlâo kơ arăng pơ̆ng ñu ƀơi kyâo bơrkal hiư̆m pă, amăng war Gêtsêmanê. Hmâo tơlơi kơtraŏ amăng tơlơi hơdip Khua Yang Yêsu. Anŭn yơh Khua Yang Yêsu iâu laĭ: Ơ Ama, tơdang dưi, brơi Ih mă hĭ kơčŏk phĭ anai, kơčŏk tơlơi kơtraŏ anai amăng kâo. Samơ̆ ƀu tui tơlơi kâo kiăng ôh, samơ̆ tui tơlơi Ama kiăng. Ta ƀuh Khua Yang Yêsu pơblah glaĭ tơlơi hơdip asar ñu. Khua Yang Yêsu ăt hmâo tơlơi kơtraŏ, Khua Yang Yêsu ăt hmâo tơlơi huĭ, samơ̆ Khua Yang Yêsu rơkâo mơ̆n, rơkâo tui hăng tơlơi Ơi Adai kiăng. Anai yơh jing ană, abih bang bruă ñu leng kơ ngă pơmơak kơ Ama. Yôhan črăn 4, črăn 34, Yêsu laĭ kơ ƀing gơ̆: Mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă Kâo jing ngă tui hăng tơlơi kiăng Pô hmâo kiaŏ rai Kâo, hăng ngă pơgiŏng hĭ bruă Ñu. Laih dơ̆ng amăng hră Yôhan črăn 17, črăn 4 dơ̆ng: Kâo hmâo pơư ang laih Ih amăng lŏn tơnah anai. Laih anŭn Kâo hmâo ngă pơgiŏng laih bruă Ih hmâo jao brơi Kâo. Có thể ƀing ta laĭ anai jing ană tal klâo. Có thể đôč hŏ. Anai jing ană tal klâo. Jing pô hmâo pơtŭ kơ dua čô ană anai. Ƀing ta rơkâo kơ ană tal klâo anai mŭt amăng pran jua kâo laih rĭm čô ƀing ta. Git gai tơlơi hơdip ƀing ta. Hướng dẫn brơi tơlơi hơdip ƀing ta. Kiăng kơ ƀing ta hơdip amăng ñu. Kiăng kơ tơlơi hơdip ƀing ta hmâo tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ơi Adai. Tơlơi hnal tuč ƀing ta kiăng kơ pơhrăm. Anai jing sa tơlơi yom pơphan biă mă kiăng ƀing ta djă pioh. Rĭm čô ƀing ta či hmư̆ dua tơlơi pơđar anai. Tơdang ƀing ta bưp Ơi Adai ƀing ta. Khua Yang Yêsu laĭ: Nao. Ƀing ta nao. Ƀing ta ngă tui tơlơi đar Khua Yang Yêsu. Giŏng anŭn ƀing ta či hmư̆ boh hiăp Khua Yang Yêsu laĭ pă: Nao bĕ, hơ̆k mơak bĕ hăng Khua Yang ih. Khua Yang Yêsu pơđar ƀing ta: Nao. Tơdang ƀing ta laĭ: Kâo ƀu nao ôh. Kâo ƀu kiăng kơ ngă tui boh hiăp Ơi Adai ôh. Hnal tuč ƀing ta hmư̆ hiư̆m pă? Đuaĭ bĕ mơ̆ng kâo. Anai jing dua tơlơi pơhiăp ƀing ta či hmư̆ ƀơi hrơi ƀing ta bưp Khua Yang ƀing ta. Sa, ƀing ta hmư̆: Mŭt bĕ, tŭ hrŏm hơbĭt hăng hơ̆k mơak hăng Khua ih. Mrô dua ƀing ta hmư̆. Ƀing ta lăng ten. Amăng anai boh hiăp Ơi Adai čih rơđah đŏ biă mă. Ñu laĭ: Wơ̆t dah ƀing ta pơhiăp laĭ lui hlâo, Wơ̆t dah ih ngă lu tơlơi phép lạ, wơ̆t dah ih hmâo ngă iâu laĭ puh đuaĭ yang sat, samơ̆ ih ƀu ngă tui tơlơi Ama ih mơ̆ng adai adih, đuaĭ bĕ mơ̆ng kâo. Kâo đŏk boh hiăp anai sa tơlơi hling hlang biă mă. Lu wơ̆t kâo pơmĭn boh hiăp anai lĕ laĭ kơ ƀing mơnuih ƀu đaŏ đôč. Samơ̆ ƀing ta lăng ten amăng anai. Ƀing mơnuih laĭ lui hlâo. Sa. Ƀing mơnuih hmâo ơn, yua ngă phép lạ. Tal dua. Mrô klâo dơ̆ng. Ƀing mơnuih hmâo ơn iâu laĭ puh đuaĭ yang sat. Ta pơmĭn rŏ dah ƀing mơnuih anai ñu chắc chắn laih mŭt amăng plei hiam Ơi Adai djơ̆ mơ̆. Ta lăng ten ƀơi anai. Tơdang amăng tơlơi hơdip ñu ƀu ngă tui ôh boh hiăp Ơi Adai, ƀing anŭn ăt ƀu mŭt amăng plei hiam Ơi Adai ôh. Ơi Adai ăt hơngah lui pô anŭn, đuaĭ bĕ mơ̆ng kâo. Anai yơh jing sa tơlơi yôm phăn kâo lĕ rĭm čô ƀing ta. Kiăng kơ amăng hrơi nal tuč, ƀing ta đối diện hăng Ơi Adai. Kiăng kơ Ơi Adai hiăp kơ ƀing ta mŭt bĕ, tŭ hrŏm hơbĭt tơlơi hơ̆k mơak hăng Khua ih. Ƀing ta ƀu kiăng ôh tŭ mă tơlơi hiăp mơ̆ng Ơi Adai. Đuaĭ bĕ mơ̆ng kâo, kâo ƀu thâo krăn ih ôh. Huĭ biă mă. Kâo đŏk boh hiăp anai kâo huĭ biă mă kâo pô. Yap kâo jing ding kơna Ơi Adai. Dŏ dơ̆ng tơ̆ng krah phung sang Ơi Adai. Pơtô tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Samơ̆ tơdang kâo ƀu ngă tui ôh boh hiăp Ơi Adai, kâo ăt ƀu nao mŭt amăng plei hiam Ơi Adai ôh. Rĭm čô ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Jing ƀing tha sang yang. Jing ƀing pơtô boh hiăp Ơi Adai. Wơ̆t dah ih pơtô djơ̆ tui hiăp Ơi Adai, ih pơtô djơ̆ tui thần học, samơ̆ amăng bruă ngă ih ƀu ngă tui ôh tơlơi ih pơtô, ăt kar kaĭ mơ̆n. Kâo lĕ rĭm čô ƀing ta, kiăng ƀing ta ngă tui boh hiăp Ơi Adai, hrăm boh hiăp Ơi Adai, khăp boh hiăp Ơi Adai. Anai yơh jing tơlơi kơñăm amăng tơlơi ƀing ta hrăm amăng hiam mơguah anai. Rơkâo Ơi Adai pha tơlơi mơyun hiam kơ ƀing ta. Amen.